ndabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Mu nkundire dusangire ijambo riri mu Bami ba kabiri gice cya kabiri kuva ku murongo wa mbere gushika kwa 4. Avuga ngo Eliya duganwa mu ijuru. Igihe Uhoraho yagomba kujyana Eliya mu gashururu ngo amudugane mu ijuru, Eliya na Elisa bari mu nzira bava i Gilgali. Maze Eliya abarira Elisa ati ndasigara hano kuko Uhoraho antumye i Beteli. Elisa aramwishura ati ndahiye Uhoraho kuhoraho, nawe nyene ndakurahiye sintandukana nawe. Nuko baramanuka baja i Beteli. Bashitseyo abigishirizwa i Beteli ibyo kuvugishwa, baza gusanganira Elisa. Baramubaza bati harya urazi ko uyu munsi Uhoraho agiye kukwaka shobuja? Arabishura ategome ndabizi, ariko nimupfe gucereza. Maze Eliya yongera kumubarira atenda rero Elisa, sigara hano kuko Uhoraho antumye i Yeriko. Haleluya. Iri jambo rimaze iminsi ryampezagiye ukuntu Elisa yamaramaje gukurikira Eliya. Hari igihe dukurikira abantu kuko twabigiyeho, hari igihe dukurikira ibintu kuko bidufitiye akamaro, ariko rimwe na rimwe ugasanga twaciwe intege ubwe n'abantu batubwiye ikintu ko kitari, twaciwe intege y'ukuntu twasanze ibintu bitameze. Ariko Elisa naramukunze, yaranyigishije muri iyi minsi ukuntu yamaramaje. Ngo Eliya aramubabwira ngo sigara hano, ngiye i Beteli kuko Uhoraho antumyeyo. Ngo Elisa aramuraba aramubarira ngo nkurahiye Uhoraho kuhoraho, kandi nawe nyene ndakurahiye sintandukanwa nawe. Eliya aramureka baragenda. Bashitse ahitwa i Beteli, abavugishwa nabo batangura kumubwira ngo mbe urazi ko uyu munsi shobuja aza kukwaka? Yishura abavugishwa iyindi nyishu ngo ndabizi nimuhore, jewe ndabizi ko aza kugenda, ariko mwebwe nimuhore. Ngo Eliya arasubira aramubwira ati Elisa guma hano, Uhoraho antumye i Yeriko. We guma hano njyaho Uhoraho antumye. Elisa arasubira amubwira rya jambo ngo nkurahiye Uhoraho kuhoraho, nawe nyene ndakurahiye. Ngo hejeje kubivuga, abandi bavugishwa b'i Yeriko nabo baraza basa n'abaje kumubwira iyindi nkuru nshasha. Arambwira mbe urazi ko shobuja uyu munsi ajyanwa? Baramuprofetiza ko nkuko bari mu ishuri ryo kuvugishwa. Nawe arababwira ngo nimuhore, ndabizi nimuhore nimucereze. Haleluya. Ngo Eliya arasubira aramubwira ngo Elisa guma ngaha i Yeriko, jewe ndagiye kuri Yorodani, Uhoraho antumye kuri Yorodani. Guma hano turaza gusubira, guma hano wewe. Elisa asubira kumubwira ati ndakurahiye. Ni nko kuvuga ati namaramaje, ntusiga ngaha, namaramaje turajyana kugeza. Haleluya. Ngo baragenda bashitse kuri Yorodani. Eliya afata umutamana wiwe ukubita muri Yorodani. Yorodani iratandukana, baratambuka ngo batambukira ahantu humutse. Bashitse hakurya, ariko ubwo babavugishwa ngo burira umusozi. Baragenda kuraba ngo hatumberanye naho Eliya na Elisa baraba ibiriko biripasa byose. Ngo bahashitse babona amazi aratandukanye. Bobo bariga bati ibitangaza Eliya akora turabimenyereye, ntibidutangaje gutandukanya amazi. Ni jewe ndiko ndavyibwira. Yesu ashimwe. Ngo bashitse
ngo baratandukanya amazi batambuka ahumutse, ngo Eliya abaza Elisa, haleluya, ngo Elisa saba icyo ushaka ntaratandukanywa nawe urakironka. Elisa ngo aramubwira ngo ndashaka imigabane yawe 2. ngo Eliya aramuraba aramubwira ati usabye igikomeye, ariko nuza kumbona ngiye birakubako. Ni nko kumubwira ati nutambona, kuko hari byari gutuma atamubona, nubwo bari bagendanye urugendo runini, nubwo bari bajabutse Yorodani, nubwo hari byari gutuma atamubona. Hari umukungugu mwinshi muri desert, hari umukungugu mwinshi, ngo haje agashururu kazana umukungugu n'umukungugu nyene. Hari aho yari guhumvya, hari aho yari guhuma amaso, hari aho yari guhumiriza akamuhusha, ariko ngo aramubwira ngo nuza kumbona. Haleluya. Niryo jambo shaka kugukangura mwene data, ngo ntuhushe kubona icyo Imana yateguye, ari muri uwo papa wawe, ari uwo muvukana, ari umupastori wawe, ari umukoresha wawe. Ntuhushe kubona ubutunzi buri muri uwo muntu ari imbere yawe. Elisa ngo yagumye akanuye, agiye kubonabona imikogotije gutwara Eliya. Arabibona, abona wa mutamana wa Eliya urakorotse, arakoma induru, ngo yitantamurira ko impuzu yambaye kubera shock. Ariko kumubona kwiwe kwatumye atora wa mutamana, ngo amaze kuwufata, amaze kurira no kwihebura, atora wa mutamana, ngo agaruka kuri Yorodani. Ngo ashitse kuri Yorodani aravuga ati Mana ya Eliya uri hehe? Ngo afata wa mutamana awukubita muri Yorodani, ngo rurasubira ruritandukanye. Mwibuke ko abavugishwa bari ku musozi bamureba. Nibajije ikibazo, mbega babavugishwa ko bari babimenye ko Eliya aza kugenda, bakoze iki? Mbega ubutunzi bwari muri Eliya ntibabubonye? Ibitangaza yakoze ntibabibonye? Mbega ibyo yakoreye imbere y'amaso yabo ntibabibonye? Kuki baprofetiza gusa ntibagire iryo shaka, ntibagire iryo shaka ryo kumukurikira ngo bamukuremo ubwo butunzi buri muri we? Ngo bamaze kubona Elisa kubise nanone Yorodani itandukanye, ngo baravuga ngo impwemu yari kuri Eliya ngo igiye kuri Elisa, ngo baza biruka bamupfukama imbere. Naribajije nti Mana, kuki abavugishwa bavugishijwe ariko batabonye ubutunzi bwari muri Eliya ngo babukurikirane nabo? Ni ikibazo nawe ndiko ndakubaza. Ntuzuhushe, ndasenze ngo amaso yawe abone. Ntuzuhushe umugisha uri muri uwo muntu muri kumwe. Ntuzuhushe ubutunzi buri muri uwo muntu muri kumwe. Ntuzuhushe kugira ngo uzurogrete wa muntu yamaze kugenda. N'icyo uri kurabona, amaso yawe ariko arakwereka iki? Abo twari kumwe mu gihe cyaheze, nariko ndavuga ku gitabo cya Rusi, ukuntu Rusi yabonye ubutunzi bwari muri Naomi, ngo yiyemeza gusiga iwabo, yiyemeza gusiga umuryango, yiyemeza gusiga igihugu, akurikira Naomi kugeza igihe aza kuba inakuruza wa Yesu. Ibyoroshe kuba determine, kufata decision ukaba determine. Hari igihe uhura na byinshi, hari igihe uhura nabo bakuvugisha ibintu basa n'abaguhema, ariko ntucike intege. Ndasenga ngo amaso yawe abone, kandi ntucike intege, ukurikire kugeza igihe uza gushika kuri destin yawe. Hariho benshi bagiye bafata bidesida gukurikira. Nariho ndasoma, nibuka Petero ukuntu yabwiye Yesu ngo ndagusange mu mazi. Yagendeye hejuru y'amazi, nta wundi mwigishwa tubona yagendeye, ariko we kubwo kumenya ubushobozi muri Yesu yaramuhamagaye ati ingo. Yaragiye, ego yaradobeye mu mazi, ariko yari yagendeye hejuru y'amazi, kandi kuko we yarakurikiye yamubonaga imbere, yahise amufata ukuboko.
ibiki byaguhumishije, ni ibiki byatumye ucika intege, ni ibiki byatumye icyo wari wariyumvira utaragishitseko. Ndagusengera ngo ubishikeko, ndasengera amaso yawe ngo abone. Ashobora kukwereka ibindi ukiyumvira ngo Imana muri kumwe, ariko muhe mu bushobozi azagucira inzira, azakwereka aho uca, azakwereka icyo ukwiye kuvuga n'icyo ukwiye gukora mu gihe gikwiriye. Elisa atangura gukora ibitangaza, uhoraho abaha umugisha. Ndasenga ngo amaso yawe abone, uhoraho abaha umugisha. Kandi iki gitabo mugisome mugiheze, mwumvirize iyi nkuru ukuntu iryoshye. Umwami Imana abaha umugisha kandi abagirire neza, kandi amaso yanyu abone umwami. Amen.